Jadi kali ini kita sedikit mengulik lagunya Kangen Band. Itu bahasa Inggrisnya ya. Bahasa Indonesia Kangen Band ya. Kangen Band. Yang berjudul 14 Hari. Judulnya Bintang 14 Hari, sorry. Bintang 14 Hari. Kita akan bahas pertama chordnya, kedua kita masuk ke lead utamanya ya. Yang pertama kita bahas chord untuk intro. Me dari D, untuk stem gitar standar, tidak ada yang dirubah-rubah dari stem gitar ya. Saya coba. Dari D, tetapi yang kalau kalian pasang chord D-nya seperti ini, tali satunya di open, berarti begini. Cara mainnya. Nah ini D on G ya. Bassnya di G ya. Ini pasang chord D sebenarnya. Sorry. Begini deh. Dia tuh kira-kira D-nya tetap tapi bassnya di G ya. Kalau saya mainnya seperti ini. Tapi kalau saya gampangnya sih. Langsung ya. Begitu. Ini tali 2, ini tali 1, ini di tali 6. Ke A. Di situ untuk intronya di situ. Kita langsung ke chord, main di D ya. 14 hari. Habis itu ke A ke F ke A ke E minor ke B minor mengapa
Oke, di situ kalau chord saya rasa gampang ya bagi, jadi saya mikirnya bagi teman-teman yang sudah ingin mengulik lagu ini biasanya sudah paham chord ya, nggak mungkin belajar chord dari awal, pasti dia nggak kemari. Selanjutnya kita masuk di lead utamanya. Oke, saya mainnya dari fret 3 tali 2 ya, senar 2 ya. Kadang banyak yang komplain, kenapa ngomongin tali, orangnya senar. Ya, biasanya kalau namanya kalau bisa gitar secara apa? Kalau main gitar itu pandai-pandai sendiri ya, enggak les, biasanya ngomongnya suka-suka ya. Tali gitu. Oke, okay, saya main dari senar 3, senar 2, fret 3 ya. Langsung ke fret 6, 5 ya. Fret 5 nya dibending. Begitu. Sampai di situ dulu ya. Upayakan cara begitu. Begitu. Lanjut ya. Begitu kira-kira. Tulang. Kita lanjut yang kedua ya. Yang kedua. Ini bendingnya full ya. Lanjut. Senar 3 ya, fret 11, turun, kali 2, lanjut, kali 1 nih, atau gini deh. Sampai di situ kita coba main pelan ya. Oke, di situ kita lanjut ke kedua. Fret 15 ya, senar 2. Pindah ke fret 17 di bandnya. Fret 12, kali 1. Yang terakhir.
14, tali 1 ya. Ulang. Oke, share saja cukup. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.